Hola amigos de YouTube, en este tutorial les voy a enseñar a cómo poner sonido en el cursor de Windows 3 de Camtasia Studio 7. Para hacer eso tienen que ir acá a efecto, usemos clip sound y listo. Capaz que otra versión que tienen ustedes ya tengo el black. No, ahí ya estén, ahí escucharán los sonidos. Listo, se puede escuchar bastante bien. Y un video corto y fácil de cómo hacer que tenga sonido. Si no lo quieren, fácilmente lo desactivan, o lo activan, lo activan, lo desactivan, lo activan. Yo lo desactivo, no me gusta el sonido, como que algunos sí. Eso fue todo. Suscríbanse, den me gusta, comenten. ¿Algún error? No hay duda. Ya son las 12. No, que